ya betso fumaneha pakeng tsa mafikara majabo beng makgaleng ho kekeng wa mo thola ha phela ramotso o phela mo ntse ke bolela ka teng. Khutlo tsa hae di nne di kanta di a tshwana tsa lefatshe ho di tsamaya ka o fala ka thallo tshepuwa empa le nne le mo bone mehatong. Kelellong tsa hae ke monna ke mmesa mohlwane ha ba tlo o fantshwa ho nyatsa di fantswa ha ba tlo o nyantsha phoko ke monna wa motsama yuri yana ka mpa shwala ka thoko ho tsela. Ba tswang ka matlong reng teng sekoting lona ba bulle ha taba di le teng hara motse ha kena mahlapa a matala o ka ema thotobolong ke mana ntse ke rwa kana ha kgang di le teng mollo ke a o leta hoba mmoulo ko kgoro mollo phuana. Sehlabeng kwana ke mo teng re lokollang dikgang ha re di lokollang di hlabane ka molao. Hempa le teng ha ke batle ho fantswa ka hodima sehlaba ke ntse ke hlaba teng ke khwefela. Sekolo ke tswile teng empa ha ke a tswa number 1 hobane ke sa rate hobane ntse ke bona ha nka tswa number 1 nka be ke le mofu ke shwela ke holela mabitleng jwalo ka tapola empa e sela mohlang wa yona le moya o phodileng.